Cov mej zeej sawv kev pais ua tshoob, qhov no ces tab tom yuav pais lawm pem ua niam tais yawm txiv lawm. Ces ob tug pem no nkawd teb tig sab nraud tab tom yuav pais ua tshoob. Pais ua tshoob na, ces lawv tawm pais na. Kuv lub tej rau ib ob. Pais noj su, ua tshoob ntawm zos no ces tawm los noj su nram qab tsib taug no na. Ces noj tshoob los noj mov no tag ces mam li pais ua tshoob rau pem hauv zos pem. Nkauj Nyab Nraug Vauv thiab Tib Laj na. Nkauj Nyab Nraug Vauv yog ob tug no tsho dawb tab sis npuab tom no. Ob tug nram qab yog Tib Laj thiab niam tais Ntsuab na. Ib xyoo tshiab peb los sib yuav zawm. Nej tsis tso ib lub koj rau niam tais Ntsuab lawv noj, nej Koob thiab nej noj ib lub tom no os, nrog ua tshoob na. Cov nej mus ce deb os, yeej li ntawd os, lawv txoj cai yeej li ntawd. Niam tais Ntsuab thiab Tib Laj Nraug Vauv lawv thiab, lawv noj lawv ib, lawv plaub leeg lawv tuaj lawv ib tsum. Cov mej Koob txhua tus lawv yeej noj yus ib tsum li os. Deb mus txog tom kev lawv yeej tso li ntawd na. Rau qhov tias lawv hais nyaj lam mus ke lawv tsis muaj feem xyuam nrog yus no los, yus tsis muaj feem xyuam nrog lawv no ntag. Kev cai ces lam mus ke yus tsis muaj feem xyuam nrog cov nkauj nyab nraug vauv ntag. Noj su, noj su tag ces yuav pais hais tshoob hais kos qhov no, ces lawv noj su. Noj su tag, noj su tag ces pais, pais ua tshoob, ces noj su tag pais tus kwv tij, ob tug paub tau ob tug niam txiv. Ob tug niam txiv ob tug tus no.